Niam sa lang bol mă găp yo, ja lang bol mă găp yo sin bal jnau đơs kho bă ania tơngit mă sndor rup Việt Nam. Ơ lang bol mă găp yo, Cao Bằng la char gah Đông Bắc da lakar, geh bơnơm da dơng lot găn. Pơta niam her tiah pri bơnơm mă geh rơ kañ bal mă tiah gơlin bơ yau or. Geh tiang pơnrơ la tiah tus lot kơnhơl tam kal suan. Dăn pơta niam phan niam tơlir gơs chau lang bol tam bon mă chau năch rip ngai. Kơp năm chau lang bol tam bon pơ rơ ngai pơjum bô. Tơm hơ rơgơi yal tus ala ngai pơjum bô dơng. Be pơjum bô Long Tong, pơjum bô Đeng Kỳ Sơn, pơjum bô Đeng Bơtau Lê, pơjum bô Ur Bar, ngai doh. Ja lang bol mă găp yo choi git ala pơjum bô dơng nen ngăn tơm char Cao Bằng. Ala năm kơnhai bô snăm chau Cao Bằng sum ja bal lot kơnhơl pơjum bô suan. La tiah tip măt bal, la tiah tơngui jăt pơta don duh bol kon chau. Pơjum bô suan Cao Bằng klik gơs sum tơm kơnhai dul mă kơnhai pe âm lịch kơp năm. Jăt pơta rơntap tap seng anih kơnhơl ala pơta kơnhơl Cao Bằng tơdang char tu to geh rlau 100 pơnah pơjum bô. Ming la pơjum bô yau lam, pơjum bô gơlin cách mạng, mă pơjum bô lot kơnhơl. Ala pơta đơs bơ pơta pơjum bô tơm Cao Bằng, bol he rơp yal wơl tơm ala pơta pơjum bô. Doh la dul tơm ala ngai wer dơng tam Hạ Long, pơjum bô Long Tong găm hoi. La tiah bản bang, mă ngai pơjum bô to geh jnau kơtha krei is ngăn. Chau lang bol sach rwa ngai yau bơ chơm tơm năm pa pơ mă geh jnau ki ngam ngăn. Be hơ mă găm geh chau lang bol hoi la ngai pơjum bô kon iar. La bô kơnhai pham kơnhai sin, chau lang bol rwa kon iar chang ơn pơdơng duh khuai. Tơdăp phan ơn pơdơng tơm lang sre geh 100 hiu pơnhă, ơn pơdơng thổ công mă thần nông. Tơm bar bon bản tơdang mă bản tơdơm, yal tơngit bơ chau kơnrơh. Tơnơ lơh wer sir, ala phan anong, phan ơn duh khuai pơdơng. Găn rlau ala blang sre ro ranh, mă rơchang troa ar. Ngai pơjum bô mŭ tam sre, la ngai pơjum bô bô snăm, rơchang mă geh kơp kơnh, la buan lơs. Ngai pơjum bô nge mơr 100 ala slau phan. Mă doh la pal chang ngăn geh chơ la ngai pơjum bô mŭ tam sre krei is ngăn tơm Cao Bằng. Ngai pơjum bô nhơl tơm Bảo Lâm geh pơ tơm kơp năm năng tip măt tam thua choi git bơ prua rong phan. Tơnguh ala phan rong bal, mă tơnguh kơnrô jong kơnrô u đơs is, mă ala hiu pơnha tơdang kơnhual. Tơkeng hơ la prua pơjum bô yau lam, ala chau lang bol tơdang kơnhual. Prua tam geh kơnrô năm to geh pơta jăt tơm 48 nơm kơnrô. Hạng A la bơh 4400 ki, hạng B la bơh 3400 ki. Tổng cộng bal lơh gơs la 46 dơ, jăt pơnah pơnjăt. Rơ pơta lơh duh hôl, digul, ala kon kơnrô. Lơh kơjôp ja rơ ngăn chau năch tus chơ, mă dreo dơng. Doh la dul yau lam krei is jo rai, bol kon chau, tăm kơnhual, nen ngăn kơhuet mă chau Mông. Găn alao pơta pơjum bô choi git, ala kơnrô dơng, mă nen ngăn la tơnguh sen. Năng dreo dơng tăm prua rong phan, bol kon chau tiah bon. Kơnhai 10 snăm 2020, anih kơnhơl ala pơta kơnhơl leh tơlich nen. Bơrnê la ngai wer tam phit phao tam dra dơng Quảng Uyên, kơnhual Quảng Hòa la phan tuôn nha. Pơta tam phit phao kơp năm klik gơs bơ ngai 30 tus ngai 2 âm lịch rip mă kơnhual Quảng Hòa. Geh sin la ngai pơjum dơng ngăn tơm năm. Pơjum bô tam phit phao Quảng Uyên rip mir mă rup kon rơmơs. Mă kơp kơnh rơmơs geh miu chal mă phan niam ragis chau lang bol tơnguh. Pơta nen ngăn pơjum bô to la pơta tam phit bô phao. Ala tiah bon tơm kơnhual lơh gơs hơ la chau klao srbach srbang pran. Ala pôl rơp tam phit dul nơm bong geh bơ̆n ka tơl mâu mă jnau kơtha niam chơ hơp. Pơta pơjum bô rip mă pơta yal yau bơ yau. Tơnơ geh lơh gen hiu tong sin gar mă gah Bắc Đại Việt. Tơm bon lot găn gen pơta git rơgơi mă sa mưng pơta pran pha. Tăm tu tus u Quảng Uyên. Gen di tơm ngai pơjum bô. Gen tơm ngai lơ u ring. Bal mă ala tiah rơp ntan pơta niam her tơm năm. Nung Trí Cao la chau ling mơ he pơdar sur lơ rơ ala slao phan sa. Nang jơ ala chao tus tnhal tam pơjum bô ring sa chơ hơp. Dra dơng Trùng Khánh geh lơ kơs bơ rai 18, bơ hơ gọi là phố Cò Sầu. Tam phố Cò Sầu la tia bơ chơm tam thua ala xã tam Trùng Khánh mơ kăn hual Trà Lĩnh. Tia dra dơng Cao Bằng kăn hual Quảng Tây rơgar lo. Ya tơngit bơ yao or do la tia tơrgum rơ tam ala tia tam gơl ala phan bơna, la tia tip mnu skơnh kơbo, brua lơ sa tam phố Cò Sầu bơt tơnguh. Dra Cò Sầu họp tâm 5 ngai tu tơ, chao tus tam dra palot bơ trôm ho ngai lai, kăp gân. Ri dar pria, ruat phan sa. Hơ la sa piang trôm ho. Rlẹ rlẹ lơ kơs pơta mơng tam tia phố geh sơndan măt la Cò Sầu. Di gul tia dra Cò Sầu geh tu tia bơnơm glơ bê rup phia phủ tơđăm jơng bơnơm geh rơ ngăn trôm. Ya tơngit bơ yao or do la tia chao rup pơnu kăn hual Trùng Khánh. Do la bơnơm tia Quảng Thành, neh sơnđing xã, hoi la tia Phú Sơn. Ya tơngit yao or geh tu nơm play kâu ô stơng gơpar găn mơ rung tơđăp mpông Phú Sơn, tam tơ do ala chao võ sĩ tam dra neh rê. Chao lang bol đơs la, ti la tơng tia tu khuai ki ngam ghen chao rơp nri dar kong xã. Tơdang bơnơm tia tu khuai quan sân vệ dân, hơ la tia bơnơm sên gar mơ geh pơta tong kơl. Tơnơ hơ chao lang bol jun quan vân trường Bách Linh la chao phơk Quan Âm. Mơ chao lang bol tam dra dơng gom hoi la Phú Sơn, gam hoi la Quan Thánh. Đen Quan Thánh la tu khuai ala chao neh pran pha sên gar pơta ring lơngai. Mơ gar ala chao git bơr rơgơi. Jak chao Trùng Khánh yao or neh bơrnê, ala phan mang pơta kis niam kon bơnus. Bơ hơ pơyua pơta kăp kơnh ala chao pran pha, ala chao geh pơta dong kơl lang bol. Krơ niam git rơgơi, bol khai tê, neh pơtê pơto kon bơnus kon sau tơnơ do. Bơ hơ pơta pơjum bô Quan Thánh gam hoi la phố Cò Sầu, neh geh pơ̆n jăt kăp năm ngai 15 kăn 2 âm lịch. Nang prăp gar tam Quan Thánh di jăt pơta kăp kơnh nu stor chao lang bol. Dul tam sô pơta pơjum bô don duh krơi is mơ nên ngăn tam gah Đông Cao Bằng. Hơ la pơta pơjum bô ân đeng hua đang tơdang da Bắc Vọng rip mơ Miếu Long Vương. Mơ pơta pơjum bô Thần Long Vương, tam pơta dan miu chal pơta ring niam. Tam Miếu Long Vương la dul miu geh pơta ki ngam ngăn. Geh lơ kơs bơ tơ bơnơm Tam Thiên, hơ la bơnơm Cô Tiên. Mơ lơ kơs miu tơgah da Bắc Vọng rơkuet rơkue Tam Tiên dul kanh niam ngăn. Jăt jơnao yal do la bơnơm ki ngam ngăn, tơrgum long mạch thủy sa. Tia tu khuai chao lang bol tia bon lơ kơs mơ ala chao gân rơh Nam Hải Long Vương. Jăt jơnao yal yao, yao or chao lang bol rot rê tam da Bắc Vọng bô năm do kung geh chao gơtip ơ niam bơ dul tus bar na ri tam thủy cung. Tia dra phố Thông Huệ geh yô ur klao rơbah lơ brua bơrơs da. Ta bơ sa ơm niam ngăn, ghen chao pơtao thủy tê, neh sor tâm dul ngai, chao kon đơs mơ me bap, ngai hing, rê thủy cung. Kon rê dan chao pơtao kăp năm, banh kup chao, dan Thông Huệ tay, đơs tâm mang hơ. Tâm tu chao kon ong mọ, bơs dra neh roh. Sơndach sơngit, me bap mơ chao lang bol tam bon, neh lơ kơs tia tu khuai. Jăt ơ ơs, mŭt tâm năm nhuăn, chao lang bol Thông Huệ, pơ ala ngai pơjum bô Miếu Long Vương, mơ pơta ngai wer la ân đeng hua đang tơdang da Bắc Vọng. Rơchang tâm pơta pơjum bô gli kơs ƀuăn lơ ơs tâm ngai Tết Nguyên Đán, tâm tia dra chao rơ tus. Nang rơwah ngai tâm tu ta ngai kăn 2 dul kăn 2 âm lịch rơwah pe ngai niam. Bê hơ, ơ geh ngai lơ nên nang pơ pơjum bô Miếu Long Vương. Nên ngăn tâm puăn năm pơjum bô geh pơ tu tơ, nên la geh jơnao kơtha kuơ mang tâm pơnah lơ jăt. Tus tia Phượng Hoa chao nach rơp klo yal bơh pơta yal yao. Mŏ la chao neh geh kong dơng ngăn tơm rua choi git tơ̆n gu điệu lượn 2. Gen bơh chơm chao lang bol hoi la pơjum bô nang tian sao. Tơnơ hoi liah la pơjum bô. Gan rlau ala gơlin, ngai pơjum bô nang 2, geh prăp 10 kơtha la dul yao lam dan pơta niam, geh pơ kơp năm bơh ngai 30 kơnhai dul, tus ngai 22 kơnhai 3 âm lịch. Mơ ala măng đơh chơ geh tơ̆ng gu me, kah bơh kong să. Mơ hoi yă chao nang 2 la kon ur me tơngai, tơdang trô rê tăm đơm. Jăt pơta don du chao tay, tơdang trô geh me ang kơnhai. Gen 12 na ur la kon me ang kơnhai, kluir chang rai kis. Mpôl nang 2 geh pơ geh 10 kơtha til sơndo ala me, ala chao ur. Wa rŏ ang kơnhai, mơ ala chao ur mŭ tăm dunia, dong tăm rua lơh. Pơta pơjum bô nang 2 sân tơm, bơh pơta wa rŏ ang kơnhai. Nin ngăn la wer lui tut la jun ang kơnhai lơh kơjôp chă rơ chao lang bol. Pơta pơjum bô geh pơta don du pơta gơlin. Rip mir mơ tơ̆ng gu tia bon. Tơkeng hơ sơndo gŏ pơta don du ala chao, pơta kơp kơnh bol kon chao tay tăm do. Sin bal ala pơta pơjum bô xuân tơm Cao Bằng, ring geh pơta niam jrô ndơp, gu tus pơta niam ring la ngai, kơp kơnh rai kis ngai slơi niam her. Ala pơta pơjum bô sum geh pơ dơng tơm kah đơm, mơya geh yao lam krơi is, yal tơ̆ng git. Gan rlau ala pơta pơjum bô ơn tơjĭch prăp gar yao lam. Tơkeng hơ, pơti pơto ala rai tơnơ git bơh chông tơm mơ yao lam ong pang lơi wơl. Brua thơi tao, ming la bơ̆n ting jăt hiu bơ̆n ha jơi bơtian. Ming geh du sô it ngăn chao pơgru tao mơ brua pơkhai dê hơ la pơta lơ is. Tơm pơta lơ jăt pơjum bô pal tơngui ala sra Han nôm, gen chao lơ brua pal đŏk git ala 10 chữ Hán. Tăm tŭ neh di, geh tơl ala pơta, gen ala chao jăt jơ̆ng rơp lơ pơjum bô, gam hoi la wer pô pơtao. Ngai wer pô pơtao dul na chao la dul brua, nang lơ nên chao geh niam mơ brua do. Neh geh tơl pran, nang lơ jăt ala pơta pơjum bô, ơn pơdơ̆ng du khuai rai kis nŭ stor tăm pôl chao. Jăt pơta boh lam tơm kơp bon mơ sô tơ lơ pô pơtao ring mơ pô pơtao sơnah tăm brua lơ. Ngai do hiu bơ̆n ha chao pơgru tao Hoàng Văn Lâm, ơm bon Đống Mây, xã Lương Can, kơ̆n hual Hà Quảng, neh pô pơtao dơ bar. Gam hoi la tăng sắc. Wer do, chao pơgru tao Hoàng Văn Lâm, neh geh bar na chao pơgru tơm, po slei, mĕ slei, bal mơ oh mi bal. Nang rơchăng pô pơtao, brua rơchăng ala phăn la kuơ mang ngăn. Tăm hơ rơgơi siu ala chi che bơkao koh niam, mơ tel sơndo ala phăn pơdơ̆ng du khuai gah pơta don duh. Gơhet mơ dul pơta pô pơtao, chao koh mơ bơ̆n ka tơdang sră. Pal la chao gru du khuai, hla kơnŏm bơsrăm, rơp jăt bơsrăm koh, lơ gơs rup mơ bơ̆n ka tơdang sră. Kăt rup bơnơm. Klon tê hoi la phia rŭ mi. Tăm bơnơm geh rup măt tơngai. Plai măk tem, đe, dô, aseh, bơkao, sem. Bal mơ koh sră, dô sô rup geh chao ur dong kơl, hla sră gam hoi la. Nang lơ gơs dul rup chăm, chao cheng pơnđet sră, mơ chăm tăm sră ndai, nang bơ̆ng ka. Chi chuh sră pal git rơgơi, mơ măt sen pal niam, Pal git leh kes tơm sra hơ la kal keng ngan. Tơkeng hơ alap phu ta gam rơchăng 36 kơ hong prhe. Ao ala chao kwan jah ala pata geh leh kes. Cái này thì ai biết làm thì làm, thế thôi, giúp nhau làm. Giúp nhau làm thôi, cùng nhau làm để cho nó xong thì được nghỉ nhanh thế. Sau khi cái này mà xong lễ thì có phải đốt hay là À, không đốt đâu, vấn đề ở trên cầu ấy, cái này là vấn đề Chi to ai git leh gen leh, dong leh bal, leh sir gơñ, gen geh rlo gơñ. Đến khi nào mà làm lễ lại, mình lại thay một lần nữa. Chi to leh sir git cho tơpơ. Gam lơi tơdang bang duh khuai. Yơh tus te hlơ pô pơtao pơnjat, mar gơi tam gơl tai. Gam gen pal rơchăng rơ ngăn, leh jơ si sao pơkao. Geh ala chi chit chi dương sĩ, chi pơkao jơm bụt, chi plai bung, pơkao thanh thảo, leh kes dul bó. Dul sao geh it ngăn bơh poh tus sin krum, sao tai la sao ôi ao, sao chân rá hong. Jăt yau lam păl kon chao tai, tơnơ kơp dơ geh pô pơtao, la geh gơnuar ris rlau. Khă chao ƀing geh sen gar, dong kơl ala chao gru tơm pơta pô pơtao rơ rlau. Dul pơta kơp kơnh kuơ ma ngăn, nang rơgơi leh jăt tăm pruah pô pơtao, hơla pal joi geh chao pô gru tao, geh pô pơtao ris rlau. Chao pô pơtao tu do. Geh pram ong gơnrơ tus dong kơl tơm puan chao pơkrao tus pô pơtao. Tăm ngai pô pơtao geh rơ. Có đoàn người ngựa mang đồ lễ qua biển, mang lên nhà trời. Rồi còn kiểm đồ lễ đã chuẩn bị. Geh pôl chao aseh, cheng nang leh wer tơm đă. Wer to it ngăn glik kes tơm pe ngai, dul ngai rơchăng phan bar ngai leh wer. Leh sir wer to, chao geh pô pơtao leh kes bruah, ƀuan rlau. Be dul dơ pô pơtao, rơp leh jơh ala pơnah wer chao lam pôl in. Tơm pơta git rơgơi koh sra tơm ngai wer pô pơtao kuơ ma ngăn. Jăt yau lam chao tai. Aseh la pơta tơrbŏ ala chao leh. Bơh tăm tun nha. Guh mơ chao hơđơm sum geh gơniam. Pơta to nang koh tai dan pơta niam her. Tus tơhiu trô, mơ guh tơ mương trô. Để thầy đi lại đi lễ các kiểu là cũng phải qua đường này, đường âm ấy, gọi là cái đường âm. Cái này gọi là tiếng Nang lơi wơl pal lot gung to, to la gung âm, hơla dan aseh, mơ dan it pơta ang kơchra. Rup to la rup âm dương, ala pơnah dương mơ pơnah âm. Cái cầu này là sẽ để trên bàn thờ là gồm hai cây trúc hoặc hai cây vầu, có cả rễ và cả gốc cả ngọn. Jơnao to tơ it tai rơp geh bar chi trúc, ai bơ tơm tus chông, rơp geh chao dong. Kơp dơ leh pô pơtao la pal tăm gơl jơh. Ring lot bal mơ geh pơta dan ring lơngai. Bu lah leh wer gan đă, hơla lot tiah pơ kung pal geh kâu to, ma rơgơi leh. Kâu aseh leh sir nang geh yong tơdang tiah duh khuai, la tus dơ pô pơtao. Tơm ngai bơh chơm, ala chao pô gru, ala chao dong bruah rơchăng, ala bai phan, tơngui tơm pơta pơjum bô. Aseh kâu geh khă rơh ngăn, pơl kơnom thet, gam hit jơ nu us. 10 dul tơ. Tơm tu guh tai, gen ma geh 13 tơ. Jơ ala rup hình bán nguyệt, mơ rup măt tơngai. Măt tơngai tu pơ âm tơm gốc dul. Jăt gung gah đong, mơ âm dương la lui tut. Ala tơ gam wơl la tơ gul. Tăm tu mương trô. Lot gan đă, lot guan đă leng la pal geh pơta to. Tăm tu pô gru gen pal geh kâu to. Ơ geh kâu to gen ơ kơtui leh jăt. Ktar du kuai čao tao mă čao but ge čri rčang lơ ne, nen ngan la ala chi che pkao sndo go. Kăp chi che pkao čeng dul jnao ktha krei is sndo go rgei siu tam ngai wer po ptao. Tnơ prua rčang jeh, čao kru tao, čao but, čao tngui, ting tiah, ur hương, chu nhang, tăm ala chi chuan hương, pta pjum bo. Pru tao Hoàng Văn Lâm, tăm bon Đống Mây, xã Lương Căn, kơnhual Quảng Bạ, neh ke po ptao. Lơ nen la čao kru ptao ngai ptor la 3 năm, do la ngai wer po ptao. Tăm wer to ke pe pgru tao pram but, pol khai ring la čao dong mă oh mi čao ptao Hoàng Văn Lâm. Theo phong tục tập quán thì làm thầy thì cũng 3 năm, thường xuyên là 3 năm phải làm một lần. Thì cấp lại Jat yau Lâm, lơ čao pgru tnơ 3 năm, pal lơ wer tu tơ, kơndrơm pe dul tơ he ke po ptao wăl ala sra prua. Wer to, sum klik kes tăm 3 ngai. Ala phan, ming la ala phan ơs be sur er mă chi che pkao. Tăm pta lơ wer, dul pta prua jun ala phan, bơ čao tăm hiu lơ prua. Tnơ to, lơ wer ge hoi la wa skung. Ala oh mi bal lơ ges âm dương nang jun čao binh mã tăm gu tăm mương trô. Ở đây tôi là mẹ Sray. Những thầy tào bụt ở đây đều là Lục Sray. Tăm do anh là mẹ Slay, rơ ngăn čao tao but tăm do. Ala oh mi anh ge ja tus lơ wer nang po ptao, čao ge po ptao. Dan pta ang kchra, pta niam do, tus mă prua lơ buan. Bal mă hơ la ala phan ge tam jei ptian oh mi čao tơm ge po ptao pa. Nang čao hơ ge tai pơ lơ nang mă lơ prua niam rlau. Bal mă pta prua to, ala phan pjum du kuai ân pdơng, mă ala boh lam. Ala phan ân pdơng du kuai la sur er, mă ngăn rgei siu, hơ la alak pkah. Pta niam rlau jeh tam ngai wer to, ring la ming la pta til sndo. Des pơnyau, sur ge lơ bơ plai jơ hâu hala plai 1000 tơlir, er ge lơ. Tơkeng hơ, ala phan ge čao lang bol čeng tus pa, mă rčang čao tơm hiu pe ôi ao, pkao, si phem bar. Ý nghĩa nó là, tức là đã lên hết sắc rồi thì 3 năm làm thì quay lại ôn lại thôi. Đấy. Nó lại ôn lại. Wer to ge jnao ktha ngăn ken tnơ lơ wăl mơnh 3 năm mă lơ tu tơ he kah wăl. Đâu phải mình không khác làm được. Mình đi làm. Tam tu he ơ lơ is, pal gân bơ ala su huynh su đệ, hala čao lơ jat he in. Tnơ wer to he sa gân niam rlau. Ala čao rơp ntong kơl he, mă ge chung tơm rlau. Làm ăn nó thành đạt hơn thế. Wer po ptao čao tai tam tia thong nong, pal ge banh yang, tam tia u ring, hơ la banh bar, he bri goi. Găm ala tia čru ngai rlau, čao ai phem bar bri goi banh yang. Banh yang rơp ge mo but tu to, rơp lơ ges ala kon yang. Hơ la čao dong prua hiu trô, pa ala čao in. Čao dơng dơp banh mă ge tai rơ pta pran, kơnom gen ge banh sa ơ nhim tai. Wer po ptao ge lơ ges tơm pta, bơ hơdơm tus tơdang trô. Rgei go la, gah huynh nu stor čao tai, la gah jat drơ pta don tuh, sndo go pta tam thua tam klach tigul pta don tuh, čao mă tơm prklach. Yau lam ala čao lơ tao then but la pe tơng sndo go loh lang ngăn. Dugul tro u mă dunya mă cau gtip bal hla pta don duh ala cau leuh gru. Rlau hă tro geh nin tam găl leuh jat be dul rup ala tiah tam dunya. Tro geh pta don duh rip mir mă rai kis tiah pri pnăm da leng blang sre dra phian. Rgei go la dul pta git wa niam ngan tam dunya cau tai ti.